Pas mal tout ça. Un petit coup de dégrippant les amis. C'est pas mal, c'est pas mal. Moi je trouve que ça va venir. Hop, on le colle dessous là, c'est pas mal aussi. Et on y va doucement. Hein. Ah, là, il est descendu non? Ah, le piston il va repartir. Hein. Ah oui, il est neuf.